Kapangni takok tai bukuk song जों दिनै अरो 29 कृष्णपुर constituency ni bisingo khobjak purbo Lakshmipur o kami wngkha champlai kami hinjago o champlai kami ni oro khirut nayak SB school o light thangjak salo je landslide ngoi kwbangma khoi khoti mani watui phai salai salda watui phai phaimani bisingo tabuk o jaga borok wngya hanpano जों oro je koktoma saimanka 25 family ni 88 bok oko lukurok o jaga relief camp o tongphaijak engke aboni bagai tabuk sak jora tui borok ni chamung rok akurok hapangni bwkhaktui rwjagui tongo hino जों koktoma saimano phiaba borok bahaike o jaga o sep sabda manui tong aborokno tui bo जों swnglainai dara nin bung sagredi an bung sora de borma borok je oro relief camp o tongphaimani bufroni simi oro tongphai जों hingkai मंगलबार ni dini simi nor tongphaika dini bai 4 din hai kalai dong din obo hai kalai dong ta rasang sabo norokno o relief camp o jaga rwphaika जोंनो रिफाइमा के तो चिनि गरामनि नेटा पेटा no थुम्बुइ जोंनो दाइ रिफाइका option nata busuk family oro tabuk tong tabuk juk jorti chi noro 25 family 26 family jorti chi noro tongo borok rok busuk 86 ta na 88 borok 78 jorti chi noro borok tongo tabuk hapangni bwkhaktui tam tam sebrajagui tong kebo phano norok je asuk je oro salbri kakha o relief camp o tongphaimani kebo phano norokno o jagani মন্ত্রী লিডার হাইকেবা কেবো না নাইফিকা kebo phai mani kai takuk jorti an mokolok khai to kalaiako ang keri sani rok phai rok da thang abo khang saimi ata tabuk norokni o je 29 কৃষ্ণপুর constituency o sabo oroni লিডার মন্ত্রী বা এমএলএ sabo কৃষ্ণপুরনি অর কৃষ্ণপুরনি বর্তমানো চিনি মিনিস্টার high level ni jorti je nukjak tong chini bikas sar hini chung khenao bono nubunugo bono taksuk jortui oro chini ram purbo Lakshmipur ni je oro je chung lirer kem je oro khlai tongman jagao ang bono nugyako nai to ang gori sani da phai rok thang je ang tongsak jortui tini sapung ang phungno hoite taksuk jortui ang oro noko tini suk jortui kutulyako ang sarno bo phaimon nugya aboni sigang rok phai thangka ang abore saimiya ang asungno tabuk norokni o jaga o chamung rok ke bahai manai detong tam tamo charjagui tong salo phati busuk charjak emne sorkarni je rule mote ang sano mujungo jini borok wngkha dui bela bai chung chawi jidiya tongmaya emne sorkarni rule khai dui bela hin khnao engka chini tiprasa bolteno 3 bar chanani chini niyomot tongo chung wansa hai chung dui bela chaimiya chin chamono 7 8 chanai जों 12 टांगान जों माइ अखै फायो सारे बो 7 टांगान जों माइ माजावो जों अब हाइनो जों नायो जों गभर्नमेन्ट जे कुनु गभर्नमेन्ट नि सरकार जे ताक आसुक बर्तमान आसुक तंनाय बनो आं रिक्वेस्ट कै सानमु जोंगो जोंनो किजा फायै जिनि न खुक बायमा न चेतना कै नायै गाहाम कै जोंनो अरो सालनि सालदाम तन माबा जिनो ताइसा नगो नगो फिरगै रिमांखाय आं आसुकै नानि सरकार जे तंमा नां बुट दिवै आनि दाम अब बुट दिमाने आं तिनि असुकै आं सानानि मुजोंखा सारा चामलाय बुसुकै नसो खायका दुनिया गानांगै जत नुखा निजि मकल बायथाव नुखा आं अरो बाजाय ताक साइ दं माने ओ बाहायगन चिन मिनिस्टार फाइ नायफिके खूब जामाने सुदा आं साइजुने बागैया सारा चामलाय नष्ट अंखा नक खंखा आनि तो करिखानो निनि के ताम ताम नष्ट अंखा आनि नक पुरा करिखा आं तमन नक पुरा तमन नक तो तंगो गांधी नक हयदे हाबै पुरा तै प्लाट आन नक तो आं तंगनानि एब्रे बका बस बमले आन नक आं आबै अवस्था गै आं तिन बाय अरो
Bisuba Mongolban Paiman and Taxi the Doronoko and Kemonoko. Nok ni mani khni rok mairang lota hai ka bai rije komong rok tam tam marka kun phan mat to min Ani Kado Nok and Tam San and Nok Ani Myran Lota, Kunpan Marlia, Pobjecting Tamaka Horror, Horny, Tindasmat, Guamang, Chipchi at 2 Mukterio. Judy, just in our Tile Tala Nuklaiman, Abahirok, and got an Unan Tomani Unglia, Gopal Torma and Abahajagaman Lia, and a bandit Tatuan Bandica. And in Nok Pine I too, the Kun Borpano of no Tatal Saunga, but Pine I do, and copy Borica. Toshil ni hoite rok norok ni nok bai mani uze samplai am sa yo toshil dar rok hai ke ba blog ni video nong to mongya blog o video rok phai norok ni khoi khoting mani je nok bai kha ke ba jotono kun maraglia nukhung ni mani khani maraglia aba hai rok panchayat ni hoite ba village committee toshil dar rok blog rok ni bor rok phai na nai pheke nong no inquiry de kha Ani le tinisi dote ani mokolole kalaya ko bunyai na nakhap je sin tumas purbolo ki pur bisingo saka tong khama tong ani je tak ang tongman je side do gai kunu jaga naipemani bari keriku ang purbolo ki pur school bai engne 10 kilometer hai agai 5 kilometer hai hasal jaga wo an nok yang khama no petla bari hinjago dugan lai drop o lama ti thanga nok ani nok thamani lama bo pura kerikya pur kerikya lama to pura kubung bai suka abo pisa government hoite te jodi fine naike ba sanai ang himnani bo ang khetote je utlate ba him tongsibo aboni kisa government fine naike ba ani onek ang sajung himnai ani onglogo ani poribar kabama tongo abo hairong jung banjirana sin dorgar abo hairaka jung fine nai jakhangai ani bukha onek hamnai ang himnani tak tui basu hor saduk ang tongo ang kera kaham him amanani sai unglok fine borok tongo brisuk bura tongo sa nang namu jung faimeya tui nang namu jung dugan phai sa nang namu jung borok sal klake sa nang brisuk bura rok abrok faimeya pur koso kheto bako phai nang phale nang lai phai jaw ang mokol bai thang nok tongo ani jong buri tongo nok borok brisuk bo faimeya sa nang namu jung bo ha kebek kheto la kasui faimeya lama kuplung ha kwakjak abono jung taknam khan nonai government judi nai mang khangkai obono judi sutakari mangani asung an ani buka ang purbolo ki pur tongtoi ang tak sawo ani buka asung santo nang senai ani lama sime kaham khalai rimang khangkai jotto je purbolo ki pur je lama hamya toman judi sunam rimang ani asung buka santo nang na bosor phai ang bud dimane ani arono dam phaji to ang absikai ang media buska ang ten kok bazai saka ani jerai phangni mono fast kok bo sawo ang bukha dukhum nang tomani bo somoi an media bai ang kok ma sanai ang abo tini khulogoi saka an bukha muskai tongthogai nang kunung chonggai maya ani charat dirani borok nasiknai nugnai ang muhai ka kok samne an je dukhu nangai tini kok sawo sara chambai tebo jeng sarenan khlai do je chini budman thanai borok minister hinai adugoi tongoi chai oi o bhai ke jodi jungno banji rekhai banji jaksinai chini lama rono sonamai rekhai sudrang BJP IBFD kunu naya sur sarkar je kunu sarkar ang abosi naisinai lama kam kai sonam risi jungno chini himnan kerekya pur baikya hakwamu koya pur par kojori tlangka opuno sonam mangkai ani bobishot ani yong buri tongo brisuk bura tongo kobangma himnan chin lama jung abu subira mannai tabo ka jung to nugui mangkha chini hasteni tiprasa ni hamkrai montri borong nang bikas deborma kubun alaida thairogo je sibiro thangise sraibu sabamu ha hengke srai sibiro tongai murgai horogo thangi murgai ke nong norok se budri bono pas khairo homani hengke norok o champlai oke tamni bagi phayang kana bo bahai abo ang tami sanai bin bukha botamo haibo bo ano media angai bo ano nuk tong hana ang bo bai agi bo sakbai hake tong phajak borok bo nai nugai sinai ang tini bo ang hai borok no angu sanga ang gana bazai tongo angoro dugano chomni gon bazai tongbo minister ang kha botam kha ba ani dara bikas ang saubono bo ano nukai bo media angai ang media busang kok saka bo ano nukai sinai ang bo jaga ni borok bo jaga tong phaka bo butui bo ano nukai sininai ang bo bono nukai siniwo ekdigi sakbai agi tong phajak borok ba da bikas bai bo oro to jotono borok phailejak o jaga relief camp tabuk bai sakari nor bufrun sim phaiman oro mongo bandini sini tamne bagi phayoro nok baikha hapung kwagei lama ro kerei kun khai sana ni pot kerei khasin tong na ba ha kerei nok kerei ing tong kha
ha tongpan keri hayengoi ma tongkhasung hingkai sorkarok ringkha hingkai chung oro ma phailai kata samung rogle o relief camp samung rogle bahai samung rok mani jatong kaham ke samung khaitoi ko sala dui bela chung ma chai tong ta nini nok tam tam bangka baikha nini tongthai pura nok da pai bikha ganti no khai pura sun mar khaiye chung tongmani nok rogo han sukuru budde phangbai kya nok khai pura usuk jora har pek bai tui bai kosok mani je kosok bai kha je ganti ni mani kha jotono sukuru bai phabjak wa bosong botong kha buphang botong kha khukai budke kari nani kun pot kare anga tabuk norok or tai sal busuk ma tongnai norok ni to pura nok si nos tong thangbai ke bebong phobjagi thangbai ke angke norok bahai norok nu pai tamong nai hapang ni bukhakti bo bhai koi mung tongnai ang koyo sorkarok chungno bosomoyo boi konong tongthai chathai nei phunugui no bosomoi bosung ma kutongno bosama poriya ko chung tabuk kono bosani bagai kaham lama rima yang dongta sa takok tai bukhok song yango chung tai bo kok salai nai yang party mung oro nai nai di norok yango je relief camp sibiro tongnai rogi ko yango obahake ubulai tongkha bainin bung tam sagari kisa Ani bumung ka janu bi der ma sar. ani nin para boro Ye koro sampla yo no. samplai no tamungai norok phaika nin nok bebong da bai bikha bahai Bai thangka musuk thike wak thike. Ngai tai nokla bu sango bo asutnya bu phangrok. Ngai wa bo songrok no sinja ganti no bai kya ye ko ani mani subara mamuyang. Tai songu chanan mani kun phama mliya. nin oro mareng lotar khaike nin nok toro tongkho na bebak da phobjagi thangbai kya Mane nok khaita asu phobjakliya palarok so bai kya ngai tai nok bisingo ha burung ngai khadok bai kya surkes khat alna jotno bai khata. ak wak pro ha phobjak pro norok ke boro tongmani apro Nok bisingo tholaijak. thalaija ke bahai ke kati khasa norok phobjakliya Mane angkai ana indi kasa ha urili yang thoma digi hingkai ani chirai rok thoma digi hingkai ma bai kini ke thulai mani busi bai ngai bono ani chirai nyo hingkai onye kha sosenya harman rom kha phobjakliya ha phobjak ting tong mani bokrok jora bokrong jora phobjaka ke sopre nahar lai keta ang khat sakao no ha angabu butike khat bokrok na ang butike ti sawi ani chirai nyo nahar ma kang ta bo mutike nahar hne ang pol abu or to tongni na charai ani o chirai tabu khate ku bin dolok bai thangna berai tongnya rok ne tabu o jaga o norok Thangbai kya jotono mutab ko bokrok khakjarok do nokjak tongta angka rangkri ba doctor tlangmaya norok no relief kama am hai bithi brai rok rjage da tini khatoi ko doctor rok phai rok bithi rok ri ri kalang thaka angke tabu norok ni to nok khuk se bebang phobjagi thangbai kyang angke norok oro relief kama salbose tongnai abo to jong saime sin tongthai nok si ko ta phondo si kri hingka boro ব্যবসা kai ri khang ka ba jong thangmana nuta tabu o je yang chakma gad ni simi je samplai road to yango mongya thangmani lama or lama bebang da block ngbai kya joto all mo yang chakma tho yang mongya thu jotono block njak lama ga karen ani buskango karen st pala tongo abo bu wasi habu me baksa o st pala so wo setai ebisra nok boro botowo wasi kajak tin thatao habai baksana tabu hapangni bekhakte am hai o lama je phobjagai lama block tongmai marok abo hai nornani kunu sep sap rjage da saklai jage da bahai le sala sakla je yakho ta kono norjage kho lama lamani harok ko tei ko sarkar gari lanya rok ba norjak ba kheta je laman chime ngai chini bid die chini nok thairong ninkai norjak yang tomai kheta tabu norok ni nok kuphungjak phobjak rok block ni hoite hai ke tosil ni hoite mane hapangni phasingte kono inquiry ni bagai phara phaikena nai phaike nongni o baijak phobjak nogrok nale nai phekya nai phai ko phuturo a kono buoi tlang khata ngai anu ko wa ko masa habe baksan phobjaka musubo masa phobjaka tai bisa puntono rojokno bai thamakya tikhai malia o wak bai musuk no malia ha tolawo no phobjaki thangka phobjaki thamakya josno borok si tane mane yok manan borok posurong nasu aro ha khogai tongrang na se sar hangke khana kana khajani takoktai bukuk song borok belai ke birman ni bisingo no tini borok o jaga o relief camp phaima tongphaika tini bai tini 23 tarik borok salbrei ingkha kintu hapangni bukhaktui je sep sap je rjagei tongmani salo phai
फाथिंनायखे माइसार जागै दङ होनो जों कक्तमाबो साइमानखा फियाबो अरो गोबांमा बुरसिक रकबो दङ सराय खनाय जतन दङ अ जागाव सामप्लाइनि अब खिरोद नायक एसबी स्कुल बरकनि अरो अ जागाव 25 फेमिलिनि 88 लुकुरक अ जागा दङ होनो जों कक्तमाबो साइमानखा इनके फायदे ताबुक जोङो खरकसा चाकरा जोंनि फासिंते सों खोना लायोनो यंनि बुं ताम साग्रेदि दुरपति वाइन हारि सादि दुरपति इनके नों नि नक खबर नि नक बड़ा बाय बिखा बायंगो आनि नक खाय नक सिबो बुलं गतमा तायंगो बुफांगो दंगो गान्ते खेबरि फायका नक बिसिंगो ते बुलबुल खायो इनकाय ओ आनि थुमानि नक ब कोसा तै हाब्रि फायका हामा आबो बुफ्रु हरदा ना बुफ्रु हरता थुइ दंफुरु इनकाय बा तामा गुरुप सांगो आमा नै न आनि बाहामजो इनकाय तामा सिनारो तो मायुं रो फाय दं बोले इनकाय मायुं रो फायका इनकाय तस थंनै आनि बोसलाबाय तस थंनै आको गुरि नाय मान गुरै इनकाय आमा हासि काखले फायका बोले मुकिरि बाहाय बाहा नै हिपुरु से yang nuka barana tikhlai jago golibo kusa badorap gna sirajo ko amno bamlai hai nuka bo tonglai jakata ri thumcha layo phara phaino hno ri phaike ganti guntu thamliya tyo bahake dor phobjagliya bahake kathi khasa iko budrup sang khang kaino basalai khata basalai khata ngkai bathu thilai kamo abon bagai ko tak tongra gya bakhasoliya phaibe kata इनके ताबुक नर और साल बसक तंगनायसा नरंदि त नक नु खुजु कुन कुरि ख्यांगांके कोन फन मारगलिया दा मारंग लतारा अबरो खायतो थाजा थुजु थांका देबुय गलारो थांका देबुय तायको देख थाजा सिकोनते काराय थाजा तंगता आमसुं मारकसिगो असुंनो हामलियो आनो मायुंनि ब जाला तंग्रा गचारे आनबो जतनि लंगा पाथागो सिंका समिरन संनि नौकलक दिगे मायुं बुसे बोसोकबो जानि सोबाय फायका आनि गान्ते आं तबो रिफुरिया बयनो बयका हिनो आनो नि असुक नक सोबाय जां मानि गान्ते रक सोबाय जां मानि रिफुरुइदि दरगो सरुइदि नि साबो आं तबो रिया बोले मारा मानो मामाया तंसितु आनि कपाल हामियानि बागैना आं मानजाक दंगो जारे फांसेनि सिमा आनि बुमा करे आं बिरमान मान फायमानि ता फन्थो sang birman yakaya mayongni bagaibo cinta ta harwangni bagaibo cinta nisa an bokhano bujogo an busarongno an busurongno bujok tonga an saka haise kha kham phayo muktu yoro kurikani ku mutu dewan tu yoklai phaimani ribai hu hui tongkhayang bahamju songno kai busala songno kan busuro boron thu mangne borong khai nuka tonika sangkan busala bekune खेल खाई मातंगलाय खेता गिरिलाये आदिन बर माथु सिसा माथुला लिया बोले अ हारन गबा बखाति किया आनि उ बहाम जोंनि नग हसा थुइलायका तिकिलिया बखा चलिया जाय अर फायखाता आ बुसि बान्दे नखा दिन बायखौ हने इंगानता आ गान बहाम जों बुसा गेदा गबा गोलै बस बाम थलिया गंगा बनखाय आन बहाम जों नग गाय फैका tubliata oro dol kengma bachrai kali kesak ba un bagi tubliata borong no khe tubliang saijung no tong tong pheketa obo purbo lakshmipur edisi village ni bisingo khobjak samplai amsai o samplai amsai no tabuk obo khirod nayak sb school borok relief camp tongoi tongo oro belai khe birman nangjak tabuk phano sung koktoma saimankha o amsai ni public representative फाय के बा ओ आमसाइनी जे कैंडिडेट रक केबो फानो ताबुक बो फाइ सक पायाखो केबो फानो ओ खिरोड नायक एसबी स्कूल जे रिलीफ कैंप तंगमानी 25 फैमिली नि 88 लुकुरक फाइमानी केबो फानो नाय फायाखो नै अरनि लुकुरक सावि खनारका खापांनि ताखुकते बुखुकसं नरक यांगो नुगै मान खना नायदि इको बरकनि मुंसा करिखा बेबाक no rijai kobong obo borok no relief camp ni bukhakti rijak mani oro yang norok nugui mankhana mungsa bo krei borok sak basinani nijini sak pran basinani se belaikhe kirma singsangini borok oroma phaikya khapangni takuktai bukhuksong norok khanai mankhana norok nugui no tongo yango kabang machini lukurok asuklaijak nok khuk mungsa krikha
dek nini nukhongni mai rogrok dek korai rok mungsa korika o bai besing kok sa yana tabo tam bumung nini bai sagari tam ngi phaimani an bumung kai don lokhi debar ma ha ke to tongkho bahai kere khe ko tim jotono nukhung bo bai khe ko bo nuka bo bai khe ka tai mu tui nok ko to ni bera bo bai khe ha tina bo jotono phati jak pala ro kwang na nai tong ma khata ngai tabo nor salbusu tongnai sa ro je nok mai asa tong nai tor no ko torok ko sar bikas song ro phai nei phe sa jeng ko tulia borok tam sa nai gana kota borok ke wasipon nai phe kuti ba jaga o tam renan he nogrok renan kok da tong kere ko pas phaya ko borok jeng ro phai mani borok oroni se bo mantri o constituency ni se budba sai pasangai bo mantri ngi thangke tabun no champlai amse ko botawni bagi phayang kana sido saime yo thiman dino simi phai thang ka tau ha kwa ga thiman dino simi ka haipon or ka hablang yata ka chini ko gram ni boro nembe chairman songrong no dai ri khata sungno সরকার বন্ধক মাইয়া जों বন্ধন নাওছে তাঙ্গা জামানি লেফটেন bo koroi nok bo koroi BJP सरकार फाइमा मास बाया ko जों an kogoro no paikha hamle Angke tabuk bai kok salainai bai yang phagiri kisa do yang phagiri tamung ka sagari tani bagai ni noktor tongkho ani nok bajak gai nok bajak harwa kwa gai abon bagai nyo jungnor naikol nai rok borok jungnor phan phai tong hageri hinai jungnor phai ma tong hagya sabu tu khasa nok nok jaga o tong phagiri hinai Mukesh Debruma song Birkuma song jungnor tui norok ni to nok khupsi kori khang angke o jaga o nok ke bana phika mantri rok ba ne ke banai phaya borok simeno jungno sari oi gom sung muthen tong layo salap phagisi masa phating ni masao Fatini maso biti burai rok rojagi da tong tinile abole ri phakya biti rekha mantri rok ke phan phaya ke phan phaya koroi oro sabu budba sai pasin jagoro edisi ni ke sabu budba jagoro Komal Nike oke state nike Bikas sar Bikas diprasa hampai mantri takon nai phe koti takon sajin ka sono ke banai phanya koroi ko oro busu family tong oro 27 rok ni salayo ang masuk saime ya takon nai phe ko takon nai phe ko sajin ka jongkha tini bai Nike jung to saimano ko media rok bunugo mantri diprasa hampai mantri Bikas Debromano kubun jaga sibiro ke thangai nai charai rok bang bunya khai nai fuate ro hunu chung mukhna chongo chinor ko ke banai phanya gari khorok chapano ke norok se budri bono pas khai mantri khai ke bokatang norok phayang kana sido abo ka chung saime abo sarji saiman chinai ke norok sar Bikas saiman chinai sar chongno sung sar komo songno sar Bikas songno phai nai pheton chini nok bai maro chin basama poryang tongmarok sungno onok khaino no haike lai phano sungno nok basari boi o jaga ni ro nang thon chin basao por na nango mama poria mama saya hanje sate khai chung mudhe kalai ma tong bai kha tai yang sakmakan nisimi yang champlai phaimani lama rok bahai lai sulai thang khai de tong ma kan ro abo hanyu tui auto gari chikonok siming la siman hun khanawo norok kun thangai rok mas mai chung bodike thanane chung chin chago rang bo gori chung oron kudulu malaya chung han oron tong la jau klai chung ke bna phenya bo gori tabo kobong mungkam tong nai jehetu norok se budri pas khai mantri ingjak diprasar ni hamkai mantri manjak borong gunang Bikas Debroma Nge edisi ni bo mantri ingjak norok no budri pas khai mani borong gunang komol kloi tam kobong tong nai bon khasi abono borok chungno bud furu kai ba do jotono phaji hinai kobo goi chungno talangai chung pas khai hori ka tabu hungang chungno kebsi na phenya koroi khairong nai koroi chung tai tam hun saji nai borok ba chungno pok thangana hanai khak ma khayo chung kai ko tabu no koroi hu koroi kai tu school no ro go hanyo mian chimji current phayo mia sanjani chimi che chung hanyo mudi kosto ko he current kurun koroi hanyo mom rok boi ko oroni nai kol nai rok chungno pai rekhai chung athikan tonglai ja khata kun koroi ki sukore kai abono sa chongno konya musungo chungno phainai pheton chungno doroni dakti noroi chino achuk thai khai lai na ningthun nei tainyorong no hamba media rong no norok ni nok katam tam marka dekore rok to tong ni ane dekara khe kri kha rejai kobongo tongule krile hinmaya tongo aborok I baksa sibai kya baksa kai harbek leta pata khai abo kri khanyo hinma kata khosai nyai malia oro hongkang ka ani mani nong ni gunda kangsa ma nor hokang ga satai kangsa abo banyang thu jong khata kobong gai ni homo bai ke mo ke borok satai rok kombol rok riada he abole sung ke bo mana kere
Kepon maya. Ke baike pulai kesna ro. O jani ja tongkai ba tukha ngai kure hinga ba u takau buku rok mau hapan khai ro gori kha ban chung thui tongla jakata. Ke ori lip ke mo borok sudu samung sim sero tai kun mung saria. Au iko jebong mandi dang nani amu samiya samung simung nori wiseng sai ma tong ta tabo. Mane norok dai ba simu mai chai thangi pon tongra di haita mungsa suduk subida kare jage ta. Au sono ke ba sinai phene kure hinga jeng sabno sanai hamjinai samno sai hamjinai chin kepal hamin ko rong no. O thuijang na ro thuijak tongkha. Thuinya nai ma rok soklai map tu lai kha. Hor hang hor ni ekta somoyo bosa tuye ti kotor basuoi. Buke apurji thulai tong na no kaham rok gai. Angka apurji kharai buni nok nok an no go bunyo solya salmani bui bai lunga bisero te mayung ba sunu phula phula. Ang ro ka phai kete. In khepele je onok bai men hotele thala thaya ku puati hin param borok sa halayo. Nka nok sogiya ko. Je phaiman nok sogiya ko ne. Ani wang masa tong mono mano naji hini kai phemeni abu sima angtini phungo phatsa thanga nei phekya. Asungno in wagle tongkho han tong jakata mai mase khaye ma siming bini ri khaiba ar kulo ya na hani kichmi chari uitno chari ton khata te kul masa jaliya Wak ke phobjali ata. in wak phobjaliya Takuk tak bukuk song belai keno wana ma singsa tai birman nangjak I hani tiprasa bosong rok. Tam ningke I hani no I constituency ni no 29 Krishnapur ni tiprasa hamkrai montri ingjak boromgunang Bikas Deborma ni amsai Purbo Lokshmipur samplai kami o Khirut Nayak SB School 85 ni saipano kebang lukurok o jago tongui tongo. Kebo ke borok ni sumjangnai bojangnai tamhnai lamthai kombol phanukri amhai ke borok ni bebak mairang lota phobjagoi wag rok phobjak baikha nukung rok phobjak baikha kebo keba thui tongmani baksa totra jora rok phobjak bai sotong laijak bai bokrok rogo kuk laijak rokhe amhai ke tongphai baikhe khajani takukte bukur song phiaba kebono yasi surui sanani naimani ang abuko gya tamningke hapango tongnai je tuitulnai je leader janai rokbo omhai birman jora rogo phai naifanani nango hnoi chung khaklayo khapangni takuktai bukuksong taibo kubun omhai birman nangjak thai rogo chung norokno phungnai obot o je o jagani samplai amchani je patimung tabsa jorotei asungno jotono